تروى لكم، وهم يضر بلا دليل أو آمل. الله يهدي للتي هي أقوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدون الكرام، أهلا ومرحبا. Хьай лераме телехьовсархой, марша догӀийла хӀокху вай цхьаьнакхетаре, дийцарш а, туьйранаш а. أيها الأحباب الكرام، ХӀай сан лераме хьоменаш, тамашийна дийцар ду-кх. Цхьаболчу наха шайн бер цомгуш хилча, цуьнан дарба дан лиъча, и кӀант оьций, бозбуунчунна тӀе я пал туьйсучунна тӀе боьлху. И бозбуунча я пал туьйсург бозбуунчаллин болх бан хӀутту оцу кӀантана тӀехь, шен дагахь бозбуунчалла дохадан. Шена тӀевеанчуьнгара цо шен цхьа къаьсттина сибаташ долуш дийнат даладе олу. Ша боху басахь йолу котам я уьстагӀ ба олу. И уьстагӀ хьабалийча цунна урс хьокху цо, тӀаккха цомгуш волчун лозуш йолу меттигашна тӀе цӀий туху. АллахӀан цӀе а ца йоккху цо уьстагӀна урс хьокхучу хенахь. ХӀунда? Цо оцу уьстагӀна урс хьаькхна дела, жинийн герга ваха лууш. Бозбунчо цуьнца берта вахар олу. Иза берта ваха лууш волун дела, жинаца, цуьнан урс хьокху цо АллахӀан цӀе а ца йоккхуш. И урс хьаькхна долу дийнат оцу жиниг даийтархьама. Хаттар ду: мегаш дуй те? Оцу хаттарна жоп мегаш ца хилар ду. Оцунна далил ду-кх Муслимо шен сахьихь жайни чохь дийцина долу хьадис. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «АллахӀа неӀалт аьлла АллахӀ воцучун дуьхьа урс хьаькхначунна. АллахӀа неӀалт аьлла АллахӀ воцучун дуьхьа урс хьаькхначунна». Ахьа жинийн дуьхьа урс хьокхуш берта воьдучу хенахь хьуна ма мотталахь, и жино и цомгуш верг Ӏадвитар ву, нагахь санна цуьнца жинийн лазар делахь. Мелхо а цунна тӀехь куьйгалла дар сов дер ду иза. Цхьа бутт я ши бутт баьлча, хьалха хиллачул а кхин а сов кӀадлур ву иза. Юха а кхин цхьа Ӏоза бозбунчунна тӀе воьду иза, кхин цхьа Ӏоза жинийн дуьхьа урс хьокху цо, иштта кхидӀа а. АллахӀа аьллан дера: «Баккъалла а адамашха божарий бара жинашха болчу божаршца ларлуш, цаьргара гӀо лоьцуш, ткъа цара жинаш уьш кӀадбаларехь совбехира». Совбехира уьш хӀоттарехь. Мелхо а цхьаболу шаьш Къуръанца дарба до бохуш берш жинера гӀо доьху цара. Цо олу: «Ас бусалба жинера гӀо доьху дарба лелочу хенахь». Цуьнга олу-кх вай: «ХӀай сан лераме ваша, жинера гӀо деха мегаш дац хьуна, цо ша бусалба жин ду бахахь, хӀунда жино аьшпаш буьттуш хуьлун дела. Хьо цунах теша мега, цо хьоьга хьенех цомгуш ву я хьенехца бозбанчалла ду аьлча, хьал иштта доцушехь. ШозлагӀа, хьо Къуръанца дарба деш ву я жиница дарба деш ву? Ахьа жинера гӀо дехаш, тӀаккха хӀун башхалла хуьлу хьуний, пал туьйсучунний, бозбанчунний юккъахь? КхозлагӀа, массо а Къуръанца дарба лелош болчара шаьш жинашкара гӀо доьхур ду аьлча, хьенех кӀант цомгуш хилла, цуьнан дарба дан лиъча, цуьнга эр ду-кх: хьенехан тӀе ма волахь, цуьнан жин жима ду хьуна, амма хьенехан жин доккха ду хьуна, жинаш юккъахь лакхара ду хьуна цуьннаг. ТӀаккха нехан тӀеэхар жинашна тӀе хир ма ду, Къуръанан тӀе хир дац. АллахӀаца накъост лацар ма ду иза. АллахӀаца ларло вай цунах. Дарба дечу хенахь мегаш дац жинашкара гӀо деха, баккъалла а ас олуш ду хьуна и хьоьга сайн зен деллачух. Ахьа жинера гӀо дехча, дарба деш хенахь, и ахьа гӀо доьхуш долу жин хьоьх ца дешаш доьлур ду хьуна. Цо олу хьуна: «Къуръан цунна кхачаме хиллехьара, и хьаште хир ма вацара жинашкара». Делахь, цо жинашкара гӀо лехна, цунна Къуръан кхачаме доцун дера. Ас хьоьга боху, дукхах долчу хьелаш пал туьйсучарний, бозбунчашна дуьхьал хилла долу, церан дарба Къуръанций бен ца хилла хьуна. Къуръан жинашел чӀогӀа ду хьуна. Массо а бозбунчашел чӀогӀа ду хьуна и Къуръан. Цул тӀаьхьа хьуна хаийла, ахьа жинера гӀо дехаш, цо зен дийр ду хьуна хьайн дегӀехь а, хьайн берашна а. Хатта дарба дечу хенахь жинашкара гӀо доьхучаьрга: коьртахь лазар хуьлий шуна наггахь? Хьуний, хьайн хӀусамнанний юккъахь девнаш дуьйлий? Бераш буьйсанна дийшина долчу хенахь кхералой? И хӀума гур ду хьуна, хьуна ца гойла а дац. ХӀунда аьлча дарбанаш лелош волчу хӀокху церан дена гӀо деш долу жин долун дела, дерриге а церан доьзалел тоьлла. Ас хьехар до-кх шуна, хӀай лераме дарба лелош берш, аша дарба лелочу хенахь кхачам бар сийлахь долу Къуръан тӀехьий, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀена суннатехь деанчун тӀехьий. Ларлолаш жинашкара гӀо дехарх, баккъалла жинашкара гӀо дехар хьарам ма ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Нагахь хьайна гӀо эшахь, АллахӀера ла гӀо». Лекха хилла волчу Дала аьлла: «Баккъалла адамашах божарий бара, жинашах болчу божаршца ларлуш, цаьргара гӀо лоьцуш, ткъа цара жинаш уьш кӀадбаларехь совбехира». Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.